Bantu basekhaya ndisesebhedini but ndivuka nale nto indihlekisayo apha uba abantu babona njani and babona ntoni into yobana wena awugezelwa, wena awuhletywa, wena awugqugulwa kuthethwe ngegama lakho kungatshibhayi. Yazi ndithethiswa le nto ngoba kukho into ezenzekayo ebantwini abathethe ngegama lam, then abo bantu bangagqibi nexesha elincinci babuye sebezokhala bekundibalisela iingxaki zabo. And I know uba kuzube kusenzeka ntoni na, kuzube ndibonisa uba hayi laa nto bebeyenza soze baphinde bakwenze yona. Ke mntanasekhaya ndifuna uyazi into yobana akuthethwa nangelakho igama. Apho kuthethwa ngegama lakho okuhle kuwe kuyanda, kodwa abathetha ngegama lakho kuyancipha kubo. Khawukhe undibalisele mani ngale morning yaSaturday mntasekhaya ubana ngobani ababona ngeliso uba yeyi akuthethwa ngalaa mntu, yeyi ayenziwa into ethile ngalaa mntu. Ngobani? Soze ithi kanti awunayo i-evidence. Ngoba mntasekhaya siyilaa genge kuthiwa si-impenetrable. Uyabona mntasekhaya xa umhlaba uye wakubetha, wazondwa ziifemeli, wakhula kabuhlungu, wathini na, kukho ixesha apho nditsho amanyanga, uThixo wookhokho bethu, ndithi i-universe, mother nature, yonke into, angel, ntoni, your guides, zingasavumi ngawe. Zithi yabona ngoku akasaphinde lo mntana aphinde enziwe into ezi-useless ezibuhlungu. Ubuvile ubuhlungu enough, this is it. Khanitsho mani bantasekhaya, because ikhona nje into egqiba undihlekisa apha kum. Ziyakhala. Love and light, family. Peace out. Please check out the post leya bendinenzele yona. Bayibuyisile. Babuyise ezi post bamane bezivala gqiba bazibuyise for uba ningaziboni. Please zijongeni bethuna. Love and light. Peace out.